Sikhatsi sehla senyuka sibhamu semlabalaba sibakhandze babutana bodvwa nebundzaba telive batsi kwente njani ngobe phela abalali babakhuluma ngathi. Kwase kuvakala intfombi yaseNatali yabuta itsi kanti uphi uMagodogodo ngobe kade simlindile. Ngase ngiva umdzesho waseLondon ayilandza indzaba yakhe athi where is this guy anyway we've been long waiting for him. Tisabulala njalo. Tisabulala njalo tintfombi ngase ngihleka kancane mangiva ingosatane iphahluka iphawula ithi asenimeni kancane tithandwa tebenguni uyeta magodvogodvo lomdzelo odla emagaletolo. Ngase ngiyatiphendvulela ngaleli maphimbo phimbo ngithi Ngiyagodola ungiphi ingubo ngibathengi ngumthibhalo magodvogodvo lotimbambo tembenyama lomutse inkhabi legodla ingodvo tombili igodle sona sipholo lesikhulu esimunyisa live lonke angisho ngiseka kule mhlophe kuphela phela ingabansundvuse yonakele kuthele kumava kuvele kusebenza thakusa wabhula emaphiko liyawuphanza lwadzabula umlumati lwadzabula umgwenya lithi liyawugqobisa sikhikhila sikhikhila singagqobi sahlule emasaka enhlanyelo magodvogodvo lomdzelo odla emagani utuka Lalelani tithandwa telizulu phela sekonakele. Angisho ngavudlangane la kuyafulane ngomkhulu adla bokhotsi khotsa unethwa njengematolo. Lapha dlile njengenyamatane imabhale ehlata liyakhona emthileni nanyawo. Ngumtukulu wagogo yabogisha lwancoma umkhombo ngehlehlethela sidlu kuladla edlisaka nomahasha obahasha ngenhlanyelo abahashe ngenjabulo. Sisale sihlekelela sidle samlambo ngiyayithaba lokunto ngasenze emuva. Bosatshwa Python uthalele kunyakatho umgathu umgathu ugathu la kusale tigodzi lapho uhambe khona kuyabonakala uhlale endleleni kusabe kudla ngisho inqangozi ubutane bodla uhlaleleni amaziya uhlaleleni amahlalela uhlaleleni wamqando phela lalela ekungilaleleni ulalelisise ungalali ngobe asekhona emathemba lisekhona lithemba kusekhona kuthembeka kusekhona kuthembana kusekhona kuthenjwa ngenjabulo jabula bakujabulele ubajabulise bese kuba yinjabuliso ngobe lo thembisile uthembekile lalelana nobe lo mhlaba lohlabako uyasihlaba sigcoke kucathula sisakhona kucathuta kodwa nemambala lo thembisile uthembekile kodwa ngikhathele kucela imali yekwenkandla siyolwa siphikisane tikhali tilishumi tiphambane emadvodzeni kube kukamlandvo kati silwele kuvana kutsandzana kanye nekuphumelela nemalungelo ebafundzi balelive ngikhathele kucela imali yekwenkandla siyofunana nemali ngobe kwasa leyo nkandla nayo ngathi ayisekho ngobe umnini nkandla seloku wavalelwa phela ngisho yena gede lihlekisa lalelani tithandwa tebegula uma lobuholi bethu lesibukhethile buyaqhubeka busidonsa ngensambo lebolile busidonsela emaweni siyakuwa sigenuke sibhenuke kanye nabo ake ungiside ungangqwabi unike tinja tidle uma tikhali tikhalo tebafundzi tiyaqhubeka atinakwa ngalolu hlobo ake ungiside ungangqwabi unike tinja tidle uma abafundzi bayaqhubeka abavani bayalwa bayabhikisha bayalwa baphikisana bodvwane ngendzaba yekunganakwa ake ungiside ungangqwabi unike tinja tidle kodvwa lalela likusasa nanobe lelikusasa lakho lebe ulibukile kusasa ukuthi kutawuba likusasa lelihle selibukeka ngathi liyashabalala ungakhohlwa ngokuthi lona lo thembisile uthembekile asekhona emathemba kusekhona kuthembeka kusekhona kuthenjwana ase ulalele lalela lapha mnaketfu ungacabangi ukuthi njengoba uthi ungubhuti madlisa uyabadlisa uyadla wena lalela ngalenye lemalanga uyawubheka etulu uphukuhle emagwebo kuhle kwengquba kodwa khumbula lothembisile uthembekile nanobe dzadzewethu sebakuphule inhlitiyo kangakanani lalela lothembisile uthembekile Uma loludlame luyaqhubeka kuyabulawana, umbulala njani umthandi? Umbulala njani umthandi? Kodwa no, angikho lapho. Uma bayaqhubeka bayabulalana ibe bathi bayathandzana, no asewungiside ungangqwabi unike tinja tidle. Uma siyaqhubeka sishiye emakhaya sithi siyofuna likusasa lelingcono, siyokhangisela imindeni yethu, siyolwa silwele likusasa lelingcono, ibe siyawubuya silambatha tandla tetfu tilenga samba shangathi sinethwe sinethwe yimvula kuhle kwenkukhu. No, still ake ungiside ungangqwabi unike tinja tidle. Kodwa nanobe bakuzonda bathande kunjalo ngobe lothembisile uthembekile. Ngiyabonga.